Lapen nelitum along 4 number Socheng constituency along spokesperson mate lamjai sarpo akehai Gladstone Tisso. Lapen bidisar, nelitum along bidisar banghini do, aphrangsi neli hangponpo, akehai Aisen Tisso. Alangli Legal Cell Secretary. Lapen Central Committee along. Theknek abang. Nelitum lapen non nelitum APHLC President. Lasi non abangke puthot dengpon, program dengpon thupi lonang. Aluhi sarpo lapen aluhi sarpi ilitum along nangkachetongdun do. Lasi labangso aluhi sarpo lapen aluhi sarpi atum aphan kapachiniji aphan puthot ilitum along nangchetongdun sar Kro Sangho General Secretary alangliphansi ilitum aluhi aphan kapachiniji aphan apor pipon. ASDC pen, Longbi Inghi, ASDC pen, Lingison Kro, ASDC pen, Sabina Ronghangpi, BJP pen, Sarongpi Kro, Jameson Bey, ASDC pen, Jameson Ronghang, ASDC pen, Chandra Teron, BJP pen, Jason Hanse, ASDC pen. Lapen non tijukji abangke Tirthe polling station along, polling station along seme president nelitum along vang-etlo. Rajen Teron, ASDC pen, Bajrang Bey, ASDC pen, Robison Bey, BJP pen, BJP pen, Kopila Police Station along ASDC a General Secretary lo. 4 number Socheng constituency along polling station lo. Non abangke polling station. Lapen lake India Constitution. Lapen non election kedo-ibom, abinong kedo-i nangji ke lahelo. Ama, hala akaprek, hala isi abang. Kagos pi dokok nangji. Athema, non komatne longle nang requisition nang-endetpo. Alangli pupo nangpatta ave. Anke ladak Sixth Schedule along pilo pusita, nangtum aphrang pen kedobom aron si che-en nangji pusi dak ke kipu. Lapu aphrang pen kedobom aron ante itum la aram itum kipi titi. La nange nangramlo dei ko pu kipu titi. Hala helo patta lo. Kipitang do. Lasi mo jongsi komatne alongle government atum requisition, acquisition ji pulo tangte, nanglitum chepaklangdunnon. Aphrang pen netum Karbi aron pen netum kelongtang apatta dokok kejo. Kipudunnon. Anke nanglitum aphan kali pu nangpulonglelo. Athema ladak Sixth Schedule kipu ke nangtum halasi en nangji pu pu. Seta kopilo nde kacheplang itum aphan. 1953 aningkan, Jakhongpo 21 arni, ilitum apatta kedo-an, ilitum a-council kethekthe aron kachinine pen ajok, ilitum apatta an cancel lap, ilitum aram an cancel lap, amat ilitum aram an ke sorkari alongle pukok, ahemphu kave alongle puthukok. Neli po ta lo, rong asar lo, neli po ta kangbura lo. Neli po amen ta bedokhol pu ketok. Longle kachithidun abang pu hala dak ketok thu. Yo. Athema itum aron che-en-edet apot itum kethekthe lo. Lasi ilitum aphrang pen kethekthe lo, itum a-leader atum lata. Kadokave le kethekthe kali. A-leader ajahak atum thekthepik pen ajok, ilitum rat atum aphan pisungpiklo. Non ke halabangso alongle bang keche atum aphansi piveretlo. Lapen non nanglitum labangso apatta pilote, la non ramhok pilote, nanglitum keche aphan ke pipedetji ke lake. Keche aphan jongsi nanglitum komatne adas aphan jongsi chokro, buru temen pumpu meji ma. Di, buru dak ke. Jongsi chopudundet te bang se arklipo, hem hem arna pupo, hala abang ke ghor ghor Prabhu pu nangpudunlok lote chokji ma. Lake chokche. Lapotsi aron ilitum che-otbom nangji. Ladak kopilo ma ketok, konat adim lo ma, lake angdengpi kethom, angdengso isi a-clause abang ke E, G, F alongsi dak toklo. Nangtum methang longle aron aphrang pen kedobom ateng le cheselamnon pusi dak ketok do. Amat 1953 aningkan, Khorsing Terang lapen Sotro Sing Teron atum, hei hei, alanglitum Assam Land Revenue Regulation endun thurong, keche atum aron endun thurong, lapen apot ilitum non ke, ilitum alongle ta bang endet lote nang ahemphu ave, nang patta kalidet ke puthukok. Lason pen ajok kopilo kacheplang. Hala four lane non selambom, Doboka pen ha Dimapur an four lane selambom. Hala dak pilo ma kevi, ilitum council atum lo, mondol atum lo, ARO atum lo, RO atum lo, EM revenue atum lo, bang kedotang alongle si ako athak patta selamdun thu titi. Anke hala abinong ahemphu, alongle ahemphu binong ke compensation ta longdunde. Hala athak kedo abangsi longdun chot. Hala ahemphu binong abang ke alangli la athak kedo abang komatne do ma ave ma ta chinidun thuthe. Pachini longledet si kevi. Non ti lason lo. Anke non hala eson elong adim abang neli amat ta chinidunlo. Elong adim abang. Alongle ante pharik sirkep lo ne pil ne do. Ingti asangho. Amat apo abang mantu ne thi-etlo. Amat alongle ke apo amen si dokok. Amat kopilo ma, komatne akur kaprek amonit si Ingti kali. Hala abangsi apo kithi a-certificate thidundet abang ke. Pu-an therak meme akam. Lason doma. Komatne apo si kithi, alangli po si kithi pusi kechekrong dun. Poisa kelongji aphan. Amat lasi theklonglo, halabangso amonit atum, Ingti atum, halatum abinong ke alongle lo, ajir dingpiklo. Amatsi meeting dolo. Rong kadokave ta pulo kalanglo, latum patta ave ahoklo. Non aron ateng pen ke patta ave. Seta aphrang pen hat ove ko-an pen aphusar, aphusar atum arni pen ta laso la alanglitum alongle lo. Kadokave puhur. Lapen labangso akagos alangli chepaklangdunlo. La non neli kipi akagos jo. Rong asar nephan pitang do. Amat anke halatum mei along remhoplo. Kopulo akur kaprek le. Komatne apo kithi apot le a-certificate komatsi kithidun ta kahai ma. Poisa kelongji aphan lason ta vi. Mune. Itum alongle kehok itum aphan rong kachokim ahut, rong itum kelutdun ahut, elong arong itum kedodun ahut, ilitum aphan havar nanghokpi ma nanghokpipe? Nanghokpi di. Ante non dak rong asar doma laho, rong asar bang kethom ba bang pho bak vang itha doma rong asar. Jok rong asar, rong asar la rong asar jongjong abang. Doma nangliphan padikdar hoihoi le jo, dei, pasi su, jar so yap tha. Ilitum kang rong asar, ilitum komatne jongsi akimi abang vanglote, ilitum la, longle pidet titi ke di, longle pidet titi ilitum. Lake hok mane lake nangtum ahavar lo, nangtum aram lo puji ke di. Halaso ilitum ketok pen pi thekthedet di. Ketok pen pi thekthedet. La apotsi non nelitum kamatha ke, nelitum mathalo lake. Ilitum Karbi atum a-system pen ketok pen pidet nangji pu lasi. Nelitum la Karbi atum patta puke aram kehok lo di, lasi ram hok pu di, patta ram hok. Lasi ladak pulo arong dopo, longle phelang alam kehok kapithir alo. Ram hok. Labangso akido pen ajok Karbi ajutang lapen aron ateng pen akehai kalite, akehaipi. Amen dopo dak, amen neli ilong abang tokdetlo, kacharli aphan lake, dak tokdetlo, akehai kalite, akehaipi, Sarthe Timung, ba kalite, Kareng Teronpi, apo kalite apenan amen, Thengkur Timung, kalite Long Terang, lapen alangli hem kedo-an aphan la aber ketok an alongle, alanglitum aram lo pusi hokdetlo. Hokdetlo. Rong asar atum kipi nangji alo lo la. Hokdetlo. Labangso aram jor longle, labang ke import, thedan alam lo. Alongle hokdetlo pon ne chojor thudetji pu abang en, iklem abang en lo labang en. Labangso aram jor longle, labangso aram hok kapejir alam ladak arong aservan kep ta nangchekroidunlo. Akehai, akehaipi Sarthe Timung kalite, Kareng Teronpi kalite alangli piso, penang, aso, supi, sumar, supimar, dak arong dothip ke bangso alongle alanglitum aram pusi hokbompo. Kali ma kalang? Di, ephong pidetlo te asomar atum anta lake longpet puke di. Kali ma kalang? Lahelo, lapen ke ladak kopipi ahoi doji. Ante nichi anatthu kopima, nihang anatthu, nitur anatthu, ride, nirem anatthu, komat mat alongle doma lapupo. Lasi non neli la non ke banghini, apa, kopulo. Neli kipudam kasorsa manmatpo he. Ta ho ha abangke BJP atum abangke non ke mane joining program ke aphi alam lo. Kibi bedet nangpo lo, atum ke development lok si keklem nangpo lo. Pini Hamren a-town along tovar ave. Halong ive tovar, EM, dak EM do, deputy chairman do, MLA do, non MAC ta do, BDC chairman do, halong ive tovar ilitum damlo. Serious pini, oso arlo atum keso jongsi emergency kachevan pulote, to Hamren a-medical along ta nangli mangle ne ma. Lason a-condition si mandet. Lasi BJP along kedun kangtungte ke lahai eson ethe dolo. Lapen ke BJP atum joining program kebi nangkok alamthe abangke aphu atarlok artho si chekjok. Ahok ahak ke APHLC atum along rat kacheto arnivang si adon si asuri suri si nangkejon. Laso alamthe Karbi Anglong arat, Karbi Anglong adang, Karbi arat aphan neli lamthe pilengtung, pini kachingrum along jongsi vangve pulote itum akhei kevirji arjir dingdelo pu abangke neli pini wai dak klarsap pen Karbi Anglong arat aphan pachinilo. Sitame puthot nangphan thekthulonglo Congress along. Lapen pini arni abangke APHLC mate All Party Hill Leader Conference alongsi pini nangli bapna kacharvakdun theklong, lasi laso aputhak nangli kopi akamatha, kopi akekroi, kopi aning kethek si nangli dak chepa-ong. Hemprek apharman ning aklong pen kar-i ajoksi ASDC along ningkan ingkoi dolo. Lapen Socheng constituency along secretary arpu neli ningkan kep klemlo. Ta ASDC pen Hemprek akechesong akam abang klempon pememedet. Lapen rat atum aphan ahok alam than thekthedet apotsi pini abangke neli laso party aphan Hemprek kehang akam abangke ASDC pen chokche pu neli ning aklong pen thekdam longlo. Lapen kedamtang election ahut ke Congress alongsi neli alomso klemdunlo tema seta. Congress ke non Karbi Anglong along Hemprek apharman ta keklemji aphan agenda ave, lapen Congress atum abangke poklana akamsi keklem ahok neli theklonglo. Lasi non abangke neli kadokave langthai pen abangke APHLC helo, Hemprek apharman, Sixth Schedule apharman, khei apharman keklemji pu neli ning aklong pen neli kroi peme lapen neli ning arongpik pensi laso party along pini nang-arjapdunlo. Laso party pen Sixth Schedule apharman, Hemprek apharman, khei apharman, longri apharman keklem along neli ta pini pen ke jakong do-an pen neli cherapdunji aphansi pini pen neli arjapdunlo, lapen klemdunji pusi neli lamchak ta chipilo. Nelitum kachini ke non amat ke ahoklo, ilitum Khasi atum pen itum kachingki nangji ason do-olang. Dena non amat ke nelitum kipu ke la 1951 aningkan kethaktang ahoi kapedotang halaso atengsi chekroi nangji pusi nelitum kipu. Seta la abangke chomang atum pen itum kachingki nangji, la ilitum kachingki nangkokji atheke hedi. La Assam government pen, Assam government kachomatha ke chomang pen Karbi atum apachechok apachethu apachethatji akamsi keklem. Athema chomang pen Karbi atum chelangpongsi aphrang ahut ta autonomous state kelong le kedi. Lasi ilitum chomang atum along chelangdun thudet ra, Meghalaya dunruk ra ilitum autonomous state ta longthu, separate state ta longthulok na pu la nangkekhangdunji aphansi chomang pen nangpachechokji aphansi la Assam government lapen Himanta Biswa Sarma atum keklem phru. ASDC pen Mobi Inghi, ASDC pen Rini Songkro, ASDC pen Sabina Ronghangpi, BJP pen Sarlongpui Kro, Jameson Bey, ASDC pen Jameson Ronghang, ASDC pen Changlo Bala, BJP pen Jason Bey, ASDC pen. Lapen non kejutsi abangke Tirtih polling station along, polling station along seme president nelitum along vang-etlo. Rajen Teron, ASDC pen, Bajrang Bey, ASDC pen, Ravisang Bey, BJP pen, BJP pen, Kopila polling station along ASDC a general secretary lo. Bhuyan ji.